Yawzeu baw lafkhoer yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawr. Iqnan ngaq nae parya mawrjoe lar-euq khawfni, nawmaf gharduq khawfni ngaq gharduq khawf laqkhaq caer mya lawr. Teumirnae-euq aqmyanluf gardeuq ya mawrjoe lar nar, yawjuq ghawqjuq mya de yawnyir deuq-awr. Aqjeq mirnae aernar, yawqjawr navluf lar-euq ngaeqlar maqngeur mirnae lawr. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, heu khawfni ngaq ha dzawgeuf tiqjeq arlawr. Nar mirnae, irkanr jawr pawnae haw khawfni parsar mawf mya arlawr. Tersar aqjox-aer nya, gaqlar mya laq maqgaqlar nya laq laer khawfni aerkhof lef nya mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha yaerdawq khawqnymr paw khawfni lavsav davlef nya paq-aer laer heulof sar mawf mya lawr yawnyir deuq-awr. Nar mirnae aqnymrcif khawfni dawqcar narhaq khawf jav nar, guiqlanq bi sharcaw khawf jav mae de yawnyir deuq de. Nar mirnae aqsur-aq guiqlanq bi sharcaw mawf nya laer khawfni aer lef nya mae arlawr. Tersar gaqlar nar khawfni tif laer toeqle naeqlaf de yawnyir deuq de. Nar mirnae ngaeqlaeq nar khawfni iqbax sarpyaeq ma arlawr yawnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, heugar deuq-eu narkawr lof jawrlar nar arcuiv ตื่นเต้น lar nya arlawr. Nar mirnae heu khawfni ngaq gharduq khawfni yawshuif tiqjeq pyeuf-eu mya arlawr. Khoermirnae-euq awrjeq lawr, tiqtiv sar-aer tiqtiv yawqha khawfni ya laejae mirnae lawr. Heugar khoer ngaq gharduq khawfni yawshuif khawf muiq-ar nar khawfni, yawqha-euq gharduq khawfni artiv gorlar paw yamawr mirnae ngaq khawfni laqkhaq caer mya lawr. Nar mirnae-euq yawqjawr navluf janrjanr jawr deuq-aq, aqnyir saqlaqma ardeuv maqaer, aqnyir saqlaqma maqlir ha maqaer, yawqjawr navluf janrjanr jawr teudeuq khawfni tiqpaw nav yawqjawr nav aerlaf mir lawr yawnyir deuq. Yawqjawr nav mawrjoe lar khawfni gardeuq lar nar khawfni yawjuq juq mya laer aer mae lawr. Nar mirnae-euq ngamaf khawfni yawqjawr navluf lof janr nga laer-aq, มืออาชีพ laer khawf maqngeur lawr. Aerkhawfni ngaq ha khawfni harghae nya lof-aer-euq laejae laejae-aer janrluf ma arlawr. Nar mirnae yawqghaq navluf ngamaf yaerdawq khawqnymr pawnae janrdov laf-eu yawqjeq navluf khawfni tiqtav naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Nar nawqha-euq baqda barnae ngamaf tersar maqgaqlar nya lor lor nya laer aerkhof lef-eu gar nae khawfni guiqlanq huiqmya. Ngamaf lavsav davlef tiqtiv sar-aer tiqtiv ya lavsav dav jeq khawf jav mya lawr yawnyir deuq. Nar mirnae haegar nymrcif tiqjeq maqjanr minav nae aqdui ha dawqcar narhaq ler ma arlawr. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngar-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhaer ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngar-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhaer ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawgov-anr bi yawf laf-eu mae. Aqsoeqba dui ha nae yagaq-eu dawqcar heu bymr nar-aq arlawr, nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer car-eu dawqcar mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, dawqcar heu bymr ya narhaq ngae yawqjawr navluf aqdui ha ghaq baq baq nmr ngae maqaer, maqngeur nar khawfni ghaq khoer maqpar khavlar ngae, Miqyaer nae garmanr kaq-ir ngae maqaer arlawr, aqdui ha Miqyaer-anr jawr paw uvlar ngae, Miqyaer-or laer ngaq-anr ghaq baq baq lar nya, ngaq-anr gheu tur naeqlaf, maqngeur nar khawfni gawrlawr pawnae aernar beu หมดแรง laer nga lawr nar mirnae-eu พระเจ้าช่วยดึงลูกขึ้นมาให้มีแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง laer heulof-aer jeq arlawr nar mirnae, dawqtsuif nar yawduir mar muiq nya arlawr nar mirnae-eu, heu khawfni aqnyir saqlaqma ardui nae car mr taq maeq de arlawr nar mirnae-eu, heu khawfni daq saqlaq lor nae-euq bofdov-eu dawqcar tiqbymr mae arlawr nar mirnae-eu, narhaq lar nya mae arlawr. Yaerdawq khawqnymr pawnae yurdov taq-eu dawqcar, yaerdawq khawqnymr laer-euq bof-eu nae khawfni le anr nya taef arlawr nar mirnae-eu, ghawqmya bymr jav mae de arlawr. Aqnyir deuq-eu dawqcar yawshuif yurdov khawf maqaer, maqngeur nar khawfni aqnyir saqlaqma ardui ha, aqnyir saqlaqma maqlir, saqlaqma niqniq, saqlaqma burtawv, aqnyir daqyeqlar ha nae car taq-euq khawf jav mae arlawr. Aqnyir deuq nar mirnae khawfni kurcawq mawf mya arlawr. Aerjeq yaerdawq nar sawrdawq-eu aryamq taef maqngeur khawfni yaqguq-eu aryamq khawf jav-awr nar dawqcar khawf jav mae laer khawfni kurcawq ma arlawr. Le anr nae hawler nya mae arlawr. กดแชร์ กดไลค์ naeqlaf arlawr nar, heu khawfni nawmaf กดแชร์ กดไลค์ naeqlaf mirnae ngamaf khawf yawr วิว laer le dav gar yamawr ngae laqkhaq caer lar mir-a arlawr. Nawmaf nae-euq กดไลค์ กดแชร์ naeqlaf heu khawfni ngamaf-eu gharduq khawfni ghaq tiqjeq pyeuf mir-a arlawr. Aqnyir deuq nar mirnae aqnymrcif khawfni iqnan aqnymrcif yajawr sawrlar laer-eu ghae heu nar yawqjawr navluf arlawr. Pardmq saqlor arjeq nae bofdov pardmq nae anr mae de arlawr. Aqnyir deuq nar mirnae haeq gardeuq hawlar ma arlawr. Arjeq yaerdawq khawf-eu tif laer lawr, saqlor dawrteuv arjeq yaerbyan nae bofdov arlawr nar, aqnymrcif ngaq nae maeq-eu laer ghae nar lawr, garkawv nar 175-anr arlawr, 175 arlawr. Aqjeq laer aer taq nga aernar, Yeqsur-aq, Yeqsur-aq aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer mae laer, heugar uqdzan heugar hmq nae-eu ghaq bi yurgeuf lar-eu pyeuf ma arlawr. Aqnyir deuq nawqha maqaer, ngaq-anr khawfni ghaq yurgeuf tiqjeq ma arlawr. Aqnyir deuq nar mirnae aqnymrcif gar sheuq-aq pardmq heudmq nar, yaerdawq khawqnymr-anr jav mae de arlawr. Aqsur-aq yaerle mawfnya laer khawfni yaerle nya taef arlawr. Nar mirnae heugar heu hmq nar, heudmq taef maqngeur, ghawqmya dmq jav mae aqnyir deuq. Nar mirnae aqsur-aq aqgeu dmq yeur mawfnya laer oe nae hawle nya mae arlawr. Arjeq hawr naqseuq laer jav laf arlawr. Yaerdawq khawqnymr nar mirnae saqlor nae bofdov khawfni ghawqmya dmq yawshuif arlawr. Myaqmyaq ni nar saqlor nae bofdov taef mae arlawr. Nar mirnae dawqcar pardmq geufmawf nya laq maqngeur nar khawfni yawqha Kalizaq armur maeq-ir mawfnya laer nar khawfni oe nae hawle nya mae de aqnyir deuq arlawr. Nar khoermirnae-euq kurcawq mawf mya arlawr. Nawqha aqgeu ngae dan le maqngeur nar khawfni nawqha-eu pu arlawr, ABA nyiq pantaq nar khawfni naqseuq aqgeu jeq saqpar duq aqgeu hmq yamaeq la laer khawfni hawle nya taef arlawr. Aqnyir deuq nar khoermirnae khawfni kurcawq mawf mya. Khoermirnae haeq gar heu aqdui ha tiqtiv sar-aer tiqtiv le anr ma arlawr. Arjeq aqdui ha iqbax sharpyaeq ma nyir deuq ghawqmya pov lof laeqlar nya de arlawr. Nar mirnae-euq heu khawfni dzawgeuf tiqjeq pyeuf mya arlawr. Aqdui ha arjeq-anr le anr ma arlawr. Khoerjeq arjeq lawr, Yeqsur aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer mae laer aer-eu gar lawr. Nar arjeq aqduimaf Maqtaeq deuvma 1 deuvyaq 23 heugar hawlar ma arlawr. Hawrde, miqdav dafshawr tiq ghaq zaq caevler-awr, yaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqcawq aqyawf-anr aermaf naeqlar laer kur taef-a arlawr. Heu nar aqduimaf khawf siqnya taef arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Yeqsur daefle garkawv nae khawfni tafler-a lawr. Nar khoermirnae, aqjeq laer taq nga laer par-aer nar, kawrlawr pawnae, นี่แน่ หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมานูเอล แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา Nar, ngamaf yaq yawqha jawr navluf ya or jeq yagaq mae lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ha Iqmanuqel laer nar aqjeq laer aer-eu gaq laer aer maqnaeq lar aernar aqjeq laer aer-eu gaq nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer-eu, aqyawf ha khawfni heulof aerkhof naeqlaf mae lawr. Nar khoermirnae-euq, oerjeq lawr, yaq taef-aer maqngeur, aqduimaf tsawrkhav deuq khawf siqnya taef lawr. Nar khoermirnae-euq aqdui ha tiqpov navnav Sanqpaq Yeqsur daefle-euq laer aer ngae tiqjawr, myaqmyaq ni-aq siqnya-ar lawr. Oerjeq aqgeu jeq nae daefle-aq, aqjox nae daefle-aq laer lawr nar, aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-awr maqhageuf nar khawfni aqyawf ha maqaer jeq la, oerjeq lawr, aqyawf ha gharduq khawfni er laer-euq Sanqpaq Yeqsur daefle-euq heugar heu, marmar dir nar, miqshawr yawzaq yawqha-euq bardzaq nae khawfni oerjeq lawr yaq jawrle khoer nga lawr. Aerkhawfni aqjeq mirnae Yeqsur teulof daefle-aq laer heulof khawfni noeq-eu khawf jawr paq-ar lawr. Aerkhawfni aqdui ha Kalizaq nar yawqha navluf siqnya lof-aer Sanqpaq Yeqsur daefle khoer nar, Miqyaer nae-euq yaqmiq aqbur tiq ghaq-anr ar lawr, aqyawf-euq rirdeq nae-euq bi ตั้งครรภ์ laer nga lawr, aqkaq paw nae ngaq-anr khawf maqaer nya lawr. Aerkhawfni ภาษาไทย nar, ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่ทำให้มารีย์ตั้งครรภ์ Maqri laer aer ghaq nar aqyawf cawq baw nga laer-aq, aerkhawfni aqyawf maqbar dzaq siq ar lawr, aqli nae aerkhawfni maqyuf taf haw, aerkhawfni yaq caevler-awr nae yaq piler-awr nae yaq tiq ghaq yaq puq heugar ha yawduir mar guiqlanq huiq tiqjeq nga lawr nyir daq lawr. Nar khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Maqli-euq uqmar-anr anrlae-awr nae bawdov lef khoergar khoer aqdui ha-euq gharduq, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-euq gharduq daefle-awr nae mirtsaq-anr mirtsaq yaq lof-aer-aq, tsawrhaqzaq shiqshaq jir pi nmr nae daefle-euq ar lawr. Aerkhawfni aqyawf aqdui tsawrhaqzaq lof-aer maqdur ler tiqjeq nar, aqyawf iqbax maqmr, iqbax khawf maqanr ar lawr. Nar mirnae shawrjaev ni daefle-aq ar lawr. Nar mirnae Miqyaer khawfni yaqmiq aqbur tiq ghaq caer-eu taq, miqdav dav shawr laer taq mae lawr nyir deuq. Oerjeq aqyawf shawrjaev ni ghae yaqmiq aqbur tiq ghaq ar lawr, yaq yawli nae tiq ghaq nae khawfni maqyuf taf haw-eu ar lawr. Nar mirnae heu khawfni Yeqsur Miqyaer aqyawf khawfni shawrjaev ni ghae mirnae, aqdui ha khawfni Sanqpaq Yeqsur daefle heugar heu yaqmiq aqbur tiq ghaq-anr nae zmq-awr nae bi daefle-euq gharduq ar lawr. Nar mirnae haeqgar ghawqmya pov aqdui ha heugar deuq-eu le-anr nar ar lawr nyir daq, gar mawrlar mir-a lawr. Oerjeq Maqli marmar dir haw nar, yaqmiq aqbur yawcar tiq ghaq ar lawr nyir daq, yawduir mar car nga lawr, arnavni car nga. Nar, Yorsaev aqyawf khawfni yaqmiq aqbur heughaq-anr hawtaq-euq ar lawr, aqyawf naeq-aer danqdzaq-ir ma laer lawr. Ar lawr nar aerkhawfni aqyawf khawfni yagaq ngae tiqjawr aqyawf-anr khawfni, er laer ngar khawfni Maqli naeq-aer-awq maqya yuf taf gar aqjeq mirnae Maqli aqyawf oerjeq yaq piler nya la laer heulof noeqshaq mae lawr. Nar mirnae aqcawq jabu jawrdoer gar khawfni noeqkeuv-awr nae aqcawq jabu jawrdoer lar mae laq laer khawfni noeq mae lawr. Aerkhawfni aqyawf yufkhav ngae tiqjawr Miqyaer oerjeq lawr, oerjeq ทูตสวรรค์ nae bi oe nae aqyawf-anr bi aernaeq le mae lawr. Ar lawr oerjeq mqtav ghaqkhaer oe nae-eu nawr Maqli-anr maqya yur-a laer taqnoeq shaq laer lawr. Aerkhawfni Maqli aqyawf yaq caevler-euq khoergar khoer ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า Miqyaer nae janr-eu laer lawr. Nar mirnae aqyawf heulof yagaq ngae aqyawf-eu yufkhav nae aqyawf yufma ma ngae heulof yagaq ngae turlar nar khawfni aqyawf khawfni tiqjeq maqpar noeqshaq mae ar lawr. Nar mirnae-eu aqjox ghae lawr khawfni Miqyaer aqyawf-anr zmq nga laer siqnya mirnae lawr. Nar aqyawf-eu nae aqyawf nya nyiq-a nae-euq tiqkawv lof daefle maqngeur khawfni heu-aq Miqyaer nae arpyar daqtaq lof-aer bibyan lar-eu laer heulof mirnae aqyawf siqnya duq-awr siqduq-awr nae Miqyaer Maqli Sanqpaq Yeqsur maq baw minav nae aqyawf khawfni hawsav naeq-awr, aqgeu gar aqjox janr khawfni, Yorsaev aqyawf khawfni yawduir ma hawsav-a lawq nar mirnae, jeq lawr, aqyawf khawf guiqlanq ya-awr nae nar, aqyawf khawfni Miqyaer nae aer-eu lof-aer-euq, har bi janr-euq lof-aer aqyawf khawfni janr-euq mae lawq. Nar mirnae-euq heu khawfni Maqli taef maqngeur, Yorsaev-aer khawf mawrlar mir-a lawq. Nar mirnae aqdui ha hawkhof lef ngae, Miqyaer aqdui ha-anr tiqjeq bi janr-eu laer, aqdui ha-anr arpyar daqtaq nae heulof-aer aernaeq lef ngae, nawmaf aqjox noeq nya aqyuif aqnyir deuq-a lawq, aqjox noeq nya-a lawq. Khoerjeq tiqghaq nav nav, or Miqyaer-awq, ngaq gharduq-aq khabae kanr ghardur laer mir-a le laer, ngaq-anr taqbi janrnaeq laf sher laer aer deuq khawf jawr taef-a lawq nyir deuq. Aerkhawfni heulof maqbi noeqmawf nya-a lawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq aqdui ha-euq gharduq haw-awr nae, aqdui ha-euq gharduq aqdui ha janrnya nga laer, maqjanr nya-eu keuv-aq, Aqda Miqyaer aqdui ha janr laer maqkhaer-a lawq. Nar khoermirnae, Miqyaer nae janr-awq laer khaer-awq laer aer ngae, janr laer khaer ngae aqdui ha laqkhaq caertavni janr-eu teughaq teughaq aqdui ha gharduq khawfni jirjeuq tiqjeuq pyeuf mae daef nyir deuq. Nar khoermirnae, maqjanr nya nya laer aernav maqcar, Miqyaer-awq nawr aqjox bi janr le, aqjox bi janr mawf nya, nawq nae khaer nar ngar janr ma laer heugar hmq khawfni aqdui ha gharduq khawfni anr nar muiq taef-a aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, jeq ghawqmya ghaq lof ya tanqpuq maqnga daef nyir deuq, laqkhaq caerlar paq-aer ghae dzaeq-a lawq nar, ngar khawf geufmawf mir-a heulof ghae lawr. Miqyaer naeq-aer-euq dawq ngaeqcawq-eu aqmyanluf guiqlanq shar ngae heulof ngae, Miqyaer ngaq dawq ngaeqcawq le heulof lof-aer dzer laer heulof bi janr mawf nya laer heulof khawfni heulof yanmr laer khawfni noeqlar mir-a nyir deuq lawr. Ngaq lof jawr deuq, ngaq lof geufmawf deuq khawf jawr taef-a laer khawfni noeqtmq mir-a lawr. Nar mirnae Maqli teughaq arnavni-euq aqyawf Miqyaer nae aqjox lof ghae lawr khawfni, mqtav khaer-eu lof aqyawf-anr tov lof-aer naeq le ngae, nawr ya tiq ghaq ya ciq taef-a laer ngae, aerkhawfni danqbae ngae aqyawf khawf aernaeq mae lawr, Maqli lawr. Ngar-aq, aqjeq mirnae, aqjox-aer ngar aqli deuq naeq-aer maqyuf taf lawr, aqjox ngar ya jawrle nya la laer heulof-aer jeq aerkhof naeq mae lawr. Mqtav khaer khawfni, mqtav khaer aqyawf-anr jeq Miqyaer nae bipyeuf lar-a laer lawr. Nar mirnae Miqyaer laer aer mirnae Maqli aqjox-aer ngaq nar tov nar khawfni yawqjeq navluf Miqyaer nae har aer lof-aer bipyeuf ler ma laer ngar aqyawf-eu jeq ทาสี laer nga lawr, ทาสี nar เป็นทาสรับใช้ เป็นทาสีของพระเจ้า laer mirnae Miqyaer nae aqjeq har aer lof-aer ngar khawf janr ma laer heulof mirnae aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr nae mqtav khaer aqjeq laer aer nga laer, Miqyaer nae aqjox lof-aer aer nga laer aqyawf khawfni yawf mawrdo aqjox pyeuflar nga laer aqyawf Miqyaer lafkhoer anaeq jir taq-a lawr. Nar mirnae heu khawfni mawrlar mir-a lawr. Nar mirnae aqdui ha khawfni tov lof heujeq ma laf laer heulof-eu aernaeq mawf mir-a lawr. Nar mirnae gar tiqpov par-awr lar ma nyir deuq-a lawr. Arjeq irtawf ma de lawr nyir deuq de. Arjeq aqduimaf dzawgeuf gar le-anr ma lawr. Tiq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui Miqyaer mae laer aer gar nae aqduimaf yaerbof ardeuv hawlar ma de-a lawr. Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 11 lafkhoer-a lawr. Ngar Aqda-euq lafkhoer jawr-awr, Aqda ngaq-euq lafkhoer jawr mae laer jan-awr maqngeur nar, gar khoerdeuq-eu baqdanae taef-aer khawf ngaq-anr jan-awq laer aer mae lawr. จงเชื่อว่าเราอยู่ในพระบิดา และพระบิดาทรงอยู่ในเรา หรือมิฉะนั้นก็จงเชื่อเพราะกิจการเหล่านั้น a lawr. Heugar aertaq aqjox-aer nga nar, aqdui ha Miqyaer jan heugar heu lawr. Ngar-aq เชื่อว่าเราอยู่ในพระบิดา Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq nga lawr, Jarlif heudeuq-a lawr. เราอยู่ในพระบิดา และพระบิดาทรงอยู่ในเรา Ngar Miqyaer naeq-aer jawr-awr, Miqyaer khawf ngaq naeq-aer jawr mae laer heulof aertaq nga lawr. Nar mirnae aerkhawfni ghawqmya ghaq jeq maqjan coer nar khawfni, Kalizaq nar beu siqnya nga lawr, tiqbyan tiqlof ni nar, aerkhawfni maqjan coer deuq khawf jawr nae, aerkhawfni ghoer maqjan coer deuq-eu navmaqtser-aq, Sanqpaq Yeqsur nae mrlaf-euq khoergar khoer aqjeq jeq jav laer aqdui ha siqnya nga lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar-aq, aqyawf Miqyaer gar mr teu lawr, daefle ngae nae aqyawf huiqlar ngae nae aqyawf-euq gar mr-euq Miqyaer nae aqyawf-anr khaernaeq-eu, aqyawf aqda-euq gar mr-euq khoergar khoer yamawr ngae, aqduimaf yawduimaf-aer zanqler paq-aer lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar-eu mirnae heu khawfni aqyawf-aq, aqyawf aqda-euq gar mrle laer, aqyawf aqda aqyawf-anr gar mr-eu laer bidaef le le laer aer-eu khoer, or laer-euq aqdui ha-anr sharnoeq lar ngae, aqdui ha tiqjeq yamr taef khawfni dawq uqduq myaq dzaeq nya arlawr. Aqjeq mirnae-aq, aqjeq mirnae la, aqjeq mirnae ngar yamr-a, aqjeq mirnae ngar yajanr-a, ngar taer yajanr-a laf laer-eu garhmq myaqmyaq ni jav nya aqdui ha gharduq lawr. Nar-eu mirnae heunav ni maqtser aqdui ha Yeqsur siqnya lof-aer maqngeur nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur nae mrlaf-awq khoergar khoer hawkhof-aer ngae aqdui ha maqaer jircoer aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar-eu mirnae aerkhawf ni aqyawf laqkhaq caertaf ni mr mae arlawr. Aqyawf laqkhaq caertaf ni mr mae. Nar-eu mirnae heukhawf ni tiqjeq nar-aq, Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvyaq 9, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer khar pyeuf-eu jeq Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer tiqbyan ni byanluf-eu mae lawr. เพราะว่าความเป็นพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสิ้นดำรงอยู่ในพระกายของพระองค์ arlawr. Danqbae lof-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf ni, jeq arlawr mirtsaq khoertav daefle-awr shiqshaq jir pi-awr nae daefle-eu khawf ni, aerkhawf ni aqyawf shiqshaq jir pi nae daefle-eu khawf ni aqyawf yawqjeq navluf mawrdo maqaer, saflar maqaer, Miqyaer tiqbyan tiqlof ni aqyawf mae arlawr. Nar-eu mirnae aqdui ha mawrlar mya laf aqyuif aqnyir deuq arlawr. Miqyaer aqdui ha-anr arnavni gaq nga laer arlawr, aqyawf-euq yaqmar yaqyo tiq ghaq taef-aer khawf ni bi yaf kale-awr bi daefle-awr nae aqdui ha-euq gharduq iqbaxzaq-eu gharduq bi kamq shir le-euq arlawr. Nar aqyawf nae khaer khav yadaq-eu teu-aq aqdui ha tanqpuq laf-eu teu arsaef taef-a daef aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae-euq khaer khav gar yadaq khoergar khoer hawkhof-ir ngae maqaer jircoer nya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ngar tiqjeq aermawf nar, nymr ngae ba yawzaq lawr ngae lawr aqyuif aqnyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ya haw nga lawr. Yawzaq aqyawf Maqli-euq uqma-anr nae caevler-awr nae aqyawf yawzaq lawr ngae nae huiqlar jeq lmqmr lar. Aerkhawf ni, aqgeu hmq-anr maerbir dov nga aernar, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-anr bi tafsaef-awr, khoergar maqkeuvler minav-ar aqjeq nga aernar, haeq laer nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Jeq lawr, Sanqpaq Yeqsur gar maqbi tafsaef ngae, Sanqpaq Yeqsur beu binyaef-aer nae sanqpaq-anr bi sheuqghae iq maeq lawr, sanqpaq jawrgar nar, sanqpaq-eu jeq, sanqpaq-aer ghaq khawf ni, Sanqpaq Yeqsur-euq yawlaeq maqpov mawr nya nya laer aer maeq lawr. Aerkhawf ni, jeq lawr, pirma deuq aer maeq lawr. Aqjox ghae lawr khawf ni, teu-aq yawlaeq mae, aqjeq jeq mae laer, yawlaeq aqjeq nga laer povlaf-awr nae Sanqpaq Yeqsur bi diq, smr nae aqjox-aer aqyuif aqnyir deuq, aqsur-aq ya haw ghawqmya ghaq ngaq-anr jamaer mya lawr, ghawqmya ghaq ya haw taef-a laer lawr. Jeq aqjox-aer smr gar nae laer-euq yawjeq majeq ngae laer jeq ghae nar beu shaqjir khoer laer myanqlar-eu khoer lawr. Yawduima narlar tiqjeq aqyuif aqnyir deuq lawr. Nar aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf gharduq khawf ni siqnya-awr aqjeq mirnae ya oe ka laer lawr. Yawsiqnya mirnae aerkhawf ni aqyawf khawf ni Miqyaer nae aertaq lof-aer bibyan larni aqyawf khawf ni, jeq lawr, nar khawf yadaq, aqcir khawf yadaq jir, khoergar khoer hmq mya aqyuif aqnyir deuq nga lawr. Sanqpaq Yeqsur bi diq maqaer, maqngeur nar khawf ni, jeq nae lawr, jeq lawr hawq daf khoer nae laer bi cawv khoer khawf ni, aqduimaf lawnmr-a laer-eu maqkeuvlar maqnar nae shir paq aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar, khoergar hmq-anr maerbir dov laer-a, arnavni dov maqsiq daef aqyuif aqnyir deuq. Khoer parbi diq ghaq-awr nae, nar aqyawf darkawq lafyaq ya baf maeq lawr aqyuif aqnyir deuq. Darkawq lafyaq baf-awr nae laer can can-ir nar, arcar armar paw Sanqpaq Yeqsur khawf daeq la, diqler khawf diqler mawf la nar, aqyawf darkawq lafyaq baf khoer ngae, nar khawf nar mirnae maqbaf coer gaqlanq ghae lar. Heugar khoer haw yawduir bar ngor-euq arlawr ngar lawr. Aqjeq mirnae teunav mar nar bi khaeq bi khav ngaq or-e laer lawr. Arlor laer-eu tsawrhaq heudeuq khawf ni aqjeq mirnae-euq Sanqpaq Yeqsur teunav nar-euq janrnaeq la laer lawr. Khoertav maqngeur de nyir deuq. Aqjox-aer nga nar duqkhaq khawf khaqdzae naeq-aq de Sanqpaq Yeqsur de. Arlor shir nar, yawgar deuq-anr nae baf nae le nar aerkhawf ni tiq ghaq baf caw naeq lar maeq lawr. Nar yawgar deuq-anr nae baf nae le dar nae, heugar darkawq lafyaq heugar deuq bi tafsaef ler gar yamawr-euq taef arlawr. Heugar deuq yahaw deuq lawr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aqjox-aer baq nga, smrsaeq lawr, aqyuif aqnyir deuq smrsaeq, smrsaeq tuqhu maqhuiq-eu aqlaf-anr hawr nae aqkuir tiqjawr khoer, khoer khawf ni tiqtsaq mya lawr ngaq gharduq nar, aqjeq mirnae aernar, arnavni nar lar paq-aer ghae nga lawr. Aqdui ha micaer nae arcir cuiv taef-aer lavkaq khawf ni yawduirma nar tiqjeq pyeuf beu lawr. Aerkhawf ni Miqyaer-aq Sanqpaq Yeqsur-aq darkawq lafyaq-anr bi taf-awr, nyiq paw pav aqlaf nyiq paw pav luf bi taf-awr nae aqkuir laer tiq hmq par bi taf-awr nae nar, heugar tarhaq lafov paw jawr deuq nae khawf ni micaer maqngeur nar daf khoer nae laer bi cawf khoer khawf ni nar-eu khoer arnavni daq-awr nae arsaq saqlar ngae Miqyaer aqyawf mq paw hawdir lef-awr nae aernaeq-eu, Aqda-or laer, aqyawf ha iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawf ha maqsiq nya aqjeq jawrluf-a laer lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha gardeuq-anr ya hawmawr lar ngae, aqjox lor ghae lawr khawf ni, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer nae aertaq lof bibyan larni, aqyawf yashir mae laer siqnya khawf ni, aerkhawf ni aqyawf nuikhanr taef maqgeuf ni, Miqyaer-awq, nawq nae aertaq lof-aer, nawq nae aertaq lof-eu, ngaq nuinoeq taqbi pyeuf, aerkhawf ni nawq nae aertaq lof nawq nuinoeq bipyeuf lawr laer aer-eu lof-aer, arsaq saqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq-anr gardeuq tuvlur ngaeq ghaq nae shir mae lawr. Nar mirnae, aqjox lor ghae lawr khawf ni, tsawrhaqzaq iqbax navni mr nga laer aqjox ghae lawr khawf ni, Sanqpaq Yeqsur hawr Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr gaq nga laer heulof mawrlar mir-a nyir deuq. Heulof hmq heu tsaq par ngaeq nar khawf ni, maeqbir par dovle nya-anr siq-aer lawr. Arjeq par noeqmawr lar nya aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur nae khaeq-aer khav gar yadaq khoergar khoer mawrlar mawrlar-awq ghawqshar shaq-aer ghae lar nya. Aerkhawf ni, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae shir-euq mirnae aqdui ha iqbax gharduq Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur nae yurdzae jir mae-aer lawr. Nar khoermirnae, heu khawf ni aernaeq ma-aer lawr, ghawqmya ghaq ya haw taef-a. Nar khoermirnae, noeqdov lar nar khawf ni, khoerjeq taef-a lawr. Nar khoermirnae hae, aqduimaf gar par hawlar ma nyir deuq-aer lawr. Mawrlar mya laf heu, mqtav mirkhanq-anr lawr, aqdui ha Miqyaer-anr maqmawr haw-a lawr. Miqyaer arnavni shaw-awr arnavni huiq nga laer lawr. Nar khoermirnae-euq, aqdui ha gharduq Sanqpaq Yeqsur-aer lawr, Miqyaer-euq armar paw jawr nae aqdui ha gharduq laeqhmq naeqlaf-a lawr. Nar khoermirnae iqnan ngamaf jarnar tirdeuq dawqcar car ngae, ngamaf yawqjawr navluf khoerjeq janr-eu jav-aer lawr, khoerjeq dawqcar sheuqghae-awr nae maqngeur nar khawf ni, guiqlanq sharcaw jav-aer lawr yawqjawr navluf. Nar mirnae yawqjawr navluf maqdur laer-a lawr, yawshawr saflar sheuqghae lawr. Nar mirshawq khawf ni, saqmaq burdawv aqyawf sheuqghae ngae, ghawqmya dzerdzaq-anr nae aernaeq laf mae-aer lawr. Khoerjeq ghawqmya ghaq Miqyaer arbar heulof bimawr maqngeur nar khawf ni, ghawqmya ghaq-anr arbar heulof bimawr ler nae, ngamaf gar mrcawq deuq ghawqmya ghaq nuima narluf-eu jawr, maqaer dov peuq-eu jawr laer nar khoermirnae, dawqcar tiqbymr lawr, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga laer heugar khoerbymr car ngae lawr, mawrlar-eu nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga laer lawr. Nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr lof-aer muiq-eu tiqmyanr-iq maqjav laer lawr. Nar khoermirnae, heugar khoer car ngae ghawqmya ghaq ngoerdov laf-a lawr. Nar khoermirnae, Miqyaer nae gaqnaeq laf-eu heugar khoer maqngeur nar khawf ni, ghawqmya pov ghawqmya ghaq khoerjeq lawr, nuima nar-eu khoer maqngeur nar, yawqha yawqha nuima paer-eu khoer maqpyaeq nya khawf jav laer nar maqngeur nar khawf ni, gar mr gar nae tafler nae khawf ni cantae aryamq khawf jav-eu lof jav, aqjeq mirnae ngar maqcantae nya mirnae arlaf laer khawf ni noeqlar-eu khawf deuq khawf jawr-a lawr. Nar mirnae, yawqjawr navluf yawshawr saflar tiqjeq dzaq-anr maqngeur nar tiqjeq dzaq nae sheuqghae naeqlaf mirnae, yawduirma-aer-euq ghaq zalar tiqjeq nya lawr nar, laqkhaq caer tiqjeq nar khawfni ngamaf gar mrcawq gardeuv jawr nae gar mrluf ngae khawfni tiq ghaq tirghaq ghaq cawbif cawba-awr nae aqjeq aqgeu-aq ghaq baq-awr nae aqgeu-aq guiqlanq shar caw naeq paq-aer nga laer ngamaf tiqkawv lof-aer lafcaf taeq-aer nae khawfni janrdav luf ma lawr nar mirnae heu khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae nar, yawqghaq navluf nuima tiqkawv lof gu-awr nae aqlaf tiqkawv lof caf taeq-awr tiqkawv lof le dav luf mirnae lawr nar khoermirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer heugar heu aqcawq lar-anr ngae heulof nga jer laer yagaq lar ngae khawfni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Miqyaer nae ngamaf-euq yaerdawq khawqnymr heugar heu tsawrhaq maqaer maqngeur nar, keuka caf keuka pawnae khawfni maqaer arlawr. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq laf mirnae, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr nae Miqyaer ciqpoeq ciqgor ma arlawr. Nar mirnae heu khawfni ghawqmya pov ngaq ha gharduq khawfni ghaq baq baq lar ngae aerkhawfni, yawshawr saflar ngaq ha-anr tsawrhaq tiq ghaq-anr ghoe-awr nae khawfni bi gheu tur naeqlaf-eu khawfni ghawqmya pov jav mae arlawr. Nar khoermirnae heu khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Nar mirnae aqgar par ir tawf ma arlawr nyir deuq arlawr. Awrjeq aqgar deuq ir ma de arlawr. Nyiq kawv tiqkawv ir ma nyir deuq arlawr. Nyiq nar yawduirma kawr gharduq nya ghaq gharduq khawf lawr. Aqjeq mirnae maqsiq de. Nuima tser tanq par tanq ma nyir deuq-anr awrjeq aqjeq mirnae nar heugar heu laer hawqhaw heulof yajanr lar mirnae ardanq bae ngae nmr tser tanq tanq mya aerkhawfni laer ngaeq ngaeq ir nar, tor tiqjeq sheular mya lawr. Nar mirnae aerkhawfni nymrcif nar yawduirma kawr gharduq nya ngaq gharduq khawfni aer ma. Nar yawkawr nar ardzaeq kawr nar khawfni aernaeq laf nya mae de, bof-anr naeq naeq nya mae lawr. Shiqshaq jir paw tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae laer aer mae lawr. Siqbaq jadzeur-euq mya lawr. Siqbaq Yeqsur aqyawf, Miqyaer aqyawf shiqshaq jir pi-awr nae tsawrhaq lof-aer daefle-euq arlawr. Nar mirnae aqyawf aqjox lof ghae lawr khawfni shiqshaq jir nar jav hawmaeq maeq-eu jav taef arlawr. Nar mirnae Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 6-awr nae 7-eu keuvni, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-awr daef-eu jeq-anr yanyaeq taeqtaq-euq mae laer maqnoeq-a. Aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf zafkhav geuf-eu jeq-anr hageuf-eu uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae arlawr. Aqjox-aer mawf nga nar, ghawqmya pov, awrjeq Miqyaer aqyawf ghawqnarni huiq-eu Miqyaer khawfni lawr. Aerkhawfni aqyawf-euq gardeuq oeka-awr nae tsawrmyanr arnavni muiq arnavni huiq khoer khawfni byaerdzae yaf-awr nae arlawr, kuirlaf zafkhav geufle-euq heugar heu yawduirma-euq kuirlaf zafkhav geufle laer aer-eu teu-aq, maqawq-a de. Yeqsur arnavni, Miqyaer arnavni-euq nuinanq nuiyu taq-awr nae oeka-awr nae kuirlaf zafkhav geufle laer aer-eu teu-aq, yawduirma huiq tiqjeq nya arlawr. Nar mirnae Pirlirpiv บทที่ 2 ข้อ 6 ถึงข้อ 7 ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้า ไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เอง และทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพของมนุษย์ arlawr. ทาส laer nar arcuiv lmlae jeq nya arlawr. Aerkhawfni par เปรียบเทียบ nar khawfni dovlor dovlar mae arlawr. Nar mirnae Miqyaer arnavni huiq-eu khawfni aqyawf shiqshaq jir pi-awr nae mirtsaq khoertav aqdui ha iqbax-eu gharduq kamq shir le-euq teu, aqdui ha gharduq jirjeuq mir-a laer heulof-aer naeq mawf mir-a. Nar mirnae Miqyaer-aq aqduimaf-anr gaq-eu teu-aq maqaer nyani gaqnaeq laf-eu arlawr. Nar khoermirnae Miqyaer-euq nuigaq teugar teu aqduimaf-anr, aqduimaf jawrgar anr mirnae aqdui ha khawfni aqcawq-anr gaqnya ni laer heugar hmq Miqyaer aqduimaf-anr bijanr mawf nga arlawr. Nar khoermirnae Miqyaer gaq-eu jeq teu-aq, tsawrhaq gaq navmaqtser gaq de arlawr. Maqaer jircoer-a, Miqyaer-euq nuigaq teu arlawr. Nar mirnae, aqdui ha Miqyaer hawkhaeq-aer nae haw, Miqyaer-euq nuigaq nae gaq nar, aqdui ha khawfni laqkhaq caertavni Miqyaer nuigaq khoer aqdui ha of khof lar-awr nae, aqdui ha nae bifnaeq nar maqtser, Miqyaer aqdui ha parbi khofnaeq laf arlawr. Nar mirnae, จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง Yawqha-anr gaq navmaqtser, yawqha jawrlawr jawrlawr jawr-eu gaq teugar teu, Miqyaer aqdui ha uqlor bi janrmawf nga arlawr. Nar mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr arnavni gaq laer aqdui ha siqnya luf nga lawr. Nar mirnae aqdui ha Miqyaer-euq nuigaq aqdui ha lafkhoer anr mirnae aqdui ha khawfni aqcawq-anr yabif naeq nga lawr. Nuigaq khoergar khoerlof Miqyaer-euq nuigaq khoer aqcawq-anr khawfni yagaq nya-awr, aqcawq-anr khawfni nuinanq nuiyu yataq nya nga lawr. Nar mirnae ghaq lof bimawf mir-a nyir deuq, awq maer laf nar maqawq ya lawr. Miqyaer-euq nuigaq aqdui ha lafkhoer anr mae lawr laer, mrdov laf-awq shardov laf-awq laer aer-eu teu-aq, aqdui ha shiqshaq jir pi nmr mirnae lawr. Shaq mya de aerkhawfni maqjanr nya laer maqngeur-a lawr nyir deuq-aq. Nar mirnae, aqsur-aq, hawnar-ni shaq nya laer aer-eu deuq nar khawfni guiqlanq shar lawr. Miqyaer guiqlanq shar nae aqdui ha nuima paer-eu maqngeur nar khawfni, khabae jeqjeq lafmur javlar-eu teu khoerghaq nae ngaq lavnar naeqlaf nya, khoerghaq nae ngaq-anr lor janrnaeq laf nya laer aer-eu gar khoer, Miqyaer nae bi yurjaev jir-awr nae, Miqyaer nuigaq khoer gar khoer tiqbyan tiqlof ni aqduimaf jawrgar lar anr nae aqdui ha Miqyaer nuigaq khoer khawq-ir nyani, aqcawq-anr bif-ir nyani arlawr, heulof ghaq bif mawf mir-a arlawr. Nar mirnae, aqgar paer-ir tsaf ma lawr nyir deuq, paer-ir tsaf ma de arlawr. Yorhaq aqduimaf 1 deuq 18 arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq tiq ghaq-iq tiqjeq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-a arlawr. Aqda-euq bawrkhanq-euq lafkhoer jawr-eu yaqyo tiq ghaq taef naeq-aer Miqyaer-euq ghaqkhaer tsergeuf le-euq mae. ไม่มีใครเห็นพระเจ้าเลย แต่พระบุตรองค์เดียวผู้สถิตในพระสรวงของพระบิดาทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว arlawr. Aqdui ha Miqyaer tiq ghaq maqmawr haw-a arlawr. Aerkhawfni, aqdui ha Miqyaer-euq saevdzeuf khoergar khoer, Miqyaer-euq nuigaq khoergar khoer, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq bi khamq shir le khoer aqdui ha yamawr ma arlawr. Nar mirnae heu arlawr, aqshoe aer lof-aer haeq gar Maqlir miqdaf dafshawr tiq ghaq-anr yawmawr nae yaq tiq ghaq bi caevle-euq arlawr. Nar mirnae aqgar aerjeq aqyawf Yorsaev nae-aer-euq maqyur, jeq maqyuif taf maqjawr taf-eu khawfni, aer-awq Yorsaev khawfni aqyawf hageuf-awr nar, aqyawf khawfni yawmuiq paq-anr hawsav naeq mae lawr, Sanqpaq Yeqsur daefle ngae keuvni lawr. Nar-eu mirnae, heu khawfni tiqjeq mae lawr nyir deuq-aq. Nar-eu mirnae aqdui ha gar mawrlar mir-a lawr, haeqgar, jeq lawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer, yawduir maqanr huiq-eu Miqyaer khawfni shiqshaq jir pi-awr nae, mirtsaq khoertav yaf kale-awr nae aqdui ha iqbax gharduq kamq shir le-eu, aqyawf yawmuiq muiq-aer maqya yuf-a lawr, yawmuiq gar maqya yuf-a. Aerkhawfni, aqgeu gar ya daefle nga nar, mawrner kuv-anr, arlawr, mawrner kuv-anr ya daefle mae arlawr. Nar aerkhawfni, aqyawf mawrner kuv daefle khawfni, arsaq saqlar ngae aqyawf mqtav mirkhanq uvler-awr nae, Miqyaer-euq armar paw jawrle-eu arlawr. Nar aqyawf daefle taef-aer maqngeur, aqyawf huiqlar nar aqyawf Miqyaer, aqyawf aqda-eu gar mr mae arlawr. Aqyawf aqda gar mr nae navmaqtser nar, aqyawf iqbax tiqjeq maqmr khawfni, aqyawf darkawq lafyaq bi tafsaef aqjeq mirnae nar, aqdui ha-eu tsawrhaqzaq iqbax-eu gharduq, arlawr, iqbaxzaq-eu gharduq aqdui ha gharduq kamq shir le-eu nar, arsaq ngae aqyawf 3 nan nar, shir-eu jeq-anr ghaqler-eu mae lawr. Nar-eu mirnae, Aqdui ha-euq Sanqpaq Miqyaer-aq huiq-eu gar nae-a, Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu gar nae-a arlawq, aqdui ha-anr gaqnaeq laf-eu gar nae-a. Nar khoermirnae, aqdui ha heu Miqyaer aqdui ha-anr navni gaqnaeq laf nga laer heulof heu siqnar khawfni, aqdui ha aqcawq-anr gaq heu gar heu maqaer jircoer ni gaqnaeq nya arlawq. Nar khoermirnae, aerkhawfni aqdui ha siqshaq jir piluf mirnae tiqjeq par anrlar nar, aqdui ha nae gaqnaeq khoergar khoer, aqdui ha cawq, aqdui ha-anr nuima lavnar lar nya laer, ngar-aq nuigaq khoergar khoer maqpar bif ma laer, khoerpaw jir jaq ir nya de arlawq. Heulof maqbi ir ni aqdui ha aqjox lof ghae lawr khawfni, Miqyaer-euq nuigaq aqdui ha ya-euq mirnae aqdui ha khawfni, Miqyaer-euq nuigaq khoer aqcawq-anr biftawf mir-a laer, aqcawq-anr bifnaeq mawf mir-a laer khoergar nuima anrlar ni ghaq lof bifnaeq mawf mir-a. Nar khoermirnae, tiqpov taef-aer janrnya lar mae laf nar maqngeur-a de arlawq. Teumirnae tiqpov arcuif arcuif arcuif-aer aqdui ha ya laejae lar mae arlawq. Nar mirnae, aqdui ha laejae navmaqtser Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqdui ha janr nae-a maqpyeuf ler nya arlawq, aqdui ha Miqyaer maqghoe nar. Nar mirnae, aqjeq janr khawfni danqbae-awr ghanrcae arsaq saq ngae keuvni aqdui ha Miqyaer nae bisheuq ghae-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nar mirnae, haeqgar paer ircaf ma de arlawq, paer ircaf ma arlawq. Aqjeq smr kawv tiqkawv ir ma arlawq, smr kawv tiqkawv aqjeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur iqnan aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 18 deuvyaq 20, aqjeq mirnae aernar, aqgeu gar maqkaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoerghaq-anr aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer lawr. มัทธิวบทที่ 18 ข้อ 20 เพราะว่ามีสองสามคนประชุมกันที่ไหนในนามของเรา เราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาที่นั่น arlawq. Aqjeq heu-aq, aqjeq lawr, aqdui ha ghawqmya pov guiqlanq shar laer aer ngae, yawqha tiq ghaq taef-aer shar nar khawfni ghaq yalar mya lawr. Aerkhawfni nyiq ghaq smr ghaq laer uiqler nae shar nar ngar dzaeq ghaq heu navni maqtser khaqlar nga arlawq. Nar mirnae มีพลังทำให้เกิดผลมากกว่า guiqlanq shar-eu teu lawr. Nar mirnae, aqgar Jarlif aertaq lof-aer-euq nyiq ghaq smr ghaq uiqler-awr nae guiqlanq shar nar arlawq, aqyawf Miqyaer aqyawf khoerghaq nae ghanrcae jawr ma laer aertaq lof-aer, aqdui ha tiq ghaq taef-aer jawr guiqlanq shar khawfni Miqyaer aqdui ha nae jawr mae arlawq nyir deuq. Khoermirnae guiqlanq shar-eu teugar teu yawqngaef taqbi pyeuf nyir deuq. Tiqghaq navnav guiqlanq shar-eu teu aqjox nga navnav guiqlanq yashar mirnae shar-euq lawr. Nyir deuq guiqlanq yashar mirnae shar-euq maqngeur nar khawfni, aqjeq lawr, ข้อบังคับ aer nga lawr, บังคับ mirnae yajanr-eu laer lawr. Heulof taqbi pyeuf nyir deuq. Nar mirnae aqdui ha ghawqmya pov guiqlanq shar ngae heu nyiq ghaq smr ghaq tiqkawv lof uiqler nar shar ngae nar Miqyaer aqdui ha nae jawr mae laer heulof aertaq lawr. Nar mirnae Kalizaq armur armaf armur maqaer maqngeur nar khawfni yawqha tiqghaq navnav tiq หมู่บ้าน beu laer janr nga lawr. Aqjox-aer paq nga, กลุ่มเซลล์ กลุ่มเซลล์ jav nga teu, กลุ่มเซลล์ ghawqmya หมู่บ้าน heulof jawrluf nya lawr, กลุ่มเซลล์ awrjeq lawr, uqduq tanqnymr jawrnan nga nae uqduq tanqnymr tae ir maqngeur. Aerkhawfni วันจันทร์ jawrnan janr tiqnan nae jawrnan janr khof nan keuvni-eu aqyawf ha tiqnan yurdov taq naeq lawr, guiqlanq shar jav dawqcar car ghaq bif-ir jav nga lawr, กลุ่มเซลล์ laer jawrnan taq nae janr heu yawmuiq mae dae nyir deuq aqjeq mirnae nga nar, jawrnan nga nan taef mawrlar-eu maqngeur, mawrjoer lar maqngeur. Aerkhawfni jawrnan janr tiqnan nae jawrnan janr khof nan keuvni yawqha nae-euq gar mr ir-euq yapuq yamawr haw-euq gar khoer haerlaf nae maqngeur nar khawfni yawqha nuima nar jeq maqngeur nar, yawqha nae gar mr ir-euq gar ngaqma-euq gar mrcawq nae-euq nuima lavnar naeqlaf nya le laer, ngaq nuima dav laer ngaq lof nya le laer guiqlanq shar caw naeqlaf sher laer haeq khoerjeq jav ir ngaq nyir deuq. Nar mirnae ghaq bif-eu paw khawfni muiq-ar maqngeur nar khawfni tiqghaq tirghaq guiqlanq shar caw naeq-eu khoergar khoer ngaq nyir deuq. Nar mirnae ghawqmya pu heulof janrlaf gar yamawr ngae, laqkhaq caer lar nya. Nar khoermirnae, ghawqmya pu maqjanr haw khawfni heulof janrlar-euq baqda barnae, aqyawf ha khawfni laqkhaq caer jeq hawr nae nuisar of jeq khawf myaqlar-eu gar yamawr ngae laqkhaq caer mae aqnyir deuq. Nar khoermirnae, Kalizaq armur khawfni muiq-a lawr. Nar yawqha paeq-a yawqjir khawfni muiq-a. Yawqjir yawqha paeq-a yawqjir nae khawfni janrnya mae de กลุ่มเซลล์เล็กๆ เลยเหรอ ภายในครอบครัวได้นะคะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นที่กลุ่มเซลล์ภายในครอบครัว หรือว่ากลุ่มแคร์อย่างเงี้ยค่ะ Nar mirnae, dawqcar car-awr, ghaq yurgeuf-awr nae แล้วก็กินข้าวร่วมกันสุดท้าย lawr. Nar mirnae, heu nar เป็นการนมัสการปลีกย่อย นมัสการเล็กๆ laer aer-eu nga lawr. Nar mirnae, heu khawfni aqsurghaq mqbar janrluf nga laer khawfni, ghaq bif mawf mir-a lawr, yawmuiq mir-a de, arlawr, janr davlef-awq laer-euq lof-eu ghaq bif ma. Nar mirnae, ghaqbaq baqlar jav maer laf nar ghaqbaq baqlar jav maer de, naef saqdaq gar mr mae laf nar gar mr duidui-a arlawr. Aerkhawfni aqdui ha Miqyaer hawtsov taq-awr nae, Miqyaer janrnaeq ma laer, tiqkawv lof-aer lafcaf tae nae le dav nar, naef saqdaq aqduimaf-anr maqghaq ler yar lawr. Nar mirnae, aqdui ha nyiq ghaq smr ghaq aqgeu gar jawr nae guiqlanq shar khawfni naef saqdaq guv-a lawr. Nar mirnae aqdui ha laejae kar-eu laer, nawqha khawf laejae luf laf mirnae khawfni laqkhaq caer mir-a navni maqtser laejae dav nyani laer khawfni, ghaq bif mawf mir-a arlawr. Guiqlanq shar caw ma arlawr. Nar aqjeq bi shar caw mawf nya laer khawf aernaeq lef nya taef arlawr aqnyir deuq arlawr. Nar mirnae, heugar heu khawfni, nawmaf-anr aernaeq mawf mir-a arlawr. Nar mirnae, heugar jeq lawr, yawshawr saflar yaf kale heugar khoer khawf yamawr nga arlawr aqnyir deuq. Nar mirnae, ghawqmya ghaq yawshawr saflar yaf kale-awr nae gar mr-eu yamawr ngae lawr, janqler paq-aer ghae jeq khawf yamawr aqnyir deuq. Nar mirnae, ngar khawfni tiqjeq aernaeq mawf mir-a dzeurlaf ngae, yawduimaf-aer-euq myavnav naf meuq nya lawr. Aqcawq yawshawr saflar gar mr le-awr nae heulof lof aqbar heulof bimawr-aq jer, heulof bimawr-aq jer laer aer ngae lawr. Ngaq-anr khawfni mawr mawf mir-a laer Miqyaer-awr ngaq-anr khawfni bimawr naeqlaf laer aer ngae lawr. Aerkhawfni ghawqmya khof jawr nae hawr nae-eu Miqyaer ngaq-anr heulof bimawr naeqlaf arlawr. Nar aerkhawfni ngaq-aq nuinyir maqnyir nya de. Aqjeq mirnae aernar, heu dzeurlaf ngae heulof maqbi mawr khawfni, aerkhawfni Miqyaer aqyawf siqnya-awr nae aqgeu ngae yaq-anr heulof nga laer siqnya-awr nae bifnaeq laf-eu mirnae khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Guiqlanq huiq khof mawf mir-a Miqyaer gharduq Miqyaer khawfni. Nar mirnae, dzeurlaf ngae ardanqbae ngae lof maqya mawr khawfni, aerkhawfni aqnymr sarkaq nar, tiqkhaeq saq-aer tiqkhaeq guiqlanq shar taf ngae aqjox ngae laer ngae, maqngeur nar khawfni วันศุกร์ nga nan nga pyaeq-a yaerdawq khawqnymr paw yaq deuq, Jarlif jawr yaq deuq laer, gar mrcawq deuq laer uiqler nae guiqlanq shar taf jav arlawr. Nar guiqlanq shar cawq jav arlawr saq saq-aer ngae. Nar mirnae, yawgar deuq nae khawfni zmq naeqlaf nya arlawr Miqyaer nga lawr. Arbar laer teunav nav maqmawr lar khawfni, nuima taef-awr jeq toeqciv lar-awr nae khoerghaq-anr guiqlanq bi shar caw-ir sher, khoerghaq-anr jeq ghae nmr nga laer maqngeur nar khawfni, arbar tiqpov navnav bimawr lar-awr nae, tiqpov navnav khawfni, khoerghaq gharduq bimr caw-eu khawfni anr mir-a aqnyir deuq. Nar khoermirnae, heu tiqpov arcuiv arcuiv heulof bifnaeq laf mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr nar, tiqpov nav yawshawr saflar gar mrle teugar teu, yawqha gharduq khawfni yawshuif shuif-eu tiqjeq lawr. Nar mirnae, yawshawr saflar heulof aernaeq le-aer nae aqdui ha ya aernaeq-ir ngae tiqjawr laqkhaq caer nya. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha heulof yasiq nya heu khawfni guiqlanq shar cawq naeq nya paq laer lawr aqnyir deuq. Nar mirnae, heu-aq, yawduirma muiq tiqjeq de aqnyir deuq. Nar mirnae, ghawqmya ghaq yawshawr saflar nawqha-anr oekaq-awr nae, nawq jawrgar yaf kale-awr nae-euq gar mrle laer ngae nawqha maqbi mr laer aer teu, yawduirma-euq siqdav tiqjeq pyeuf-a aqnyir deuq. Nar mirnae, yawshawr saflar gar mr ngae, tiqbyan tiqlof ni bimr-awq nga aqnyir deuq de. Nar mirnae, ghawqmya ghaq arbar maqngeur nar khawfni, arjeq khoerghaq-eu, jeq lawr, nuima-anr aqjox-aer nga laer bimawr naeqlaf-eu teu taef khawfni, yawduirma-anr muiq-a lawr. Nar mirnae ghaq bimawf mir-a, ghaq bimawf mir-a de lawr. Nar, haqgar par ircaf ma de lawr. Par ircaf ma lawr. Iqnan aqjeq jeq tiqkaq maqnya lawr, iqbax sarpyaeq ma de nyir deuq-a lawr. Smq kawv tiqkawv arsaq saq kawv ir ma de lawr. Sanqpaq Yeqsur iqnan aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae laer-eu, heugar nae garkawv ghaqkhaer deuvma 1 deuv yaf yaef-eu jeq, Jarlif ardeuv haw-ir ma lawr. Aerkhawf, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a laer aqshoerbaq aertaq aer ma lawr. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer heulof-aer taq lawr. แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสะมาเรีย laer nga. Nar mirnae, heugar heu khawfni tiqjeq mya lawr nyir deuq, heujeq aqdui ha yawshawr saflar zafkale-awr nae nar, aqdui ha yawshawr saflar nae aernaeq khoergar khoer ngaeqdov lef ngae lawr, sarkir kamq-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar mirnae, ghawqmya ghaq jawr taef-a laer nga nyir deuq lawr. Tiqghaq navnav sarkir kamq mawf gar nae guv nya ler guv-eu aqjox ya kamq la laer lawr. Kamq ler mawf mir-a ler ha. Aerkhawfni daqler laer ghae ngae, tiqjeq maqpar ngar, maqpar kamq ma har nyir laer nae uqlur bijav khawf jawr-a de nyir deuq-awr lawr. Nar mirnae, tov taq janr de lawr nyir deuq, nawq ha sarkir kamq ma laer-euq noeqcaev taq nar khawfni, Miqyaer nae nawq ha-anr cawba naeqlaf-eu aqjox lor la laer, yawqha-euq daefzir nae khawfni kamq ler nya nga lawr. Miqyaer nae nawq ha aqjox cawba-eu, yawfjir paw aqjox cawba-euq laer lawr. Maqsaq nyir deuq-awr lawr, maqsaq de. Nar mirnae ghawqmya ghaq yawdui ma saq nya ur-e laer, yawdui ma khabae tiqjeq pyeuf nya ur-e laer noeq deuq jawr nar lawr. Taqguv de nyir deuq-awr, taqguv. Aqdui ha yawqha nae har pyeuflaf-eu Miqyaer nae cawba naeqlaf khoergar khoer, Miqyaer guiqlanq huiq khof-ir-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Miqyaer nae heulof cawba naeqlaf-a dzeurlaf ngae ngar heulof ghae-eu nga pyaeq yawfjir Miqyaer maqsiq nya lar ngae aqjox ghae laf, aqjeq mrle aqjeq, Miqyaer siqnya lar nae Miqyaer aqjeq parnaeq laf nya nar, Miqyaer siqnya lar nae Miqyaer nae parnaeq laf khoergar khoer nae aqjeq janr pyeuf-ir le, aqjeq guiqlanq pyeuf huiq khof, aqjeq guiqlanq pyeuf khof-ir le laer khoergar mr nga nyir deuq. Nar mirnae guv navmaqtser-aq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae Miqyaer nae bi cawba-awr lawr. Nar mirnae aqdui ha heugar heu yawqha-euq sarkir heugar heu lawr, kamq dovlef-eu heugar aqcawq-eu gharduq khawfni guiqlanq pyeuf-eu tiqjeq-a de nyir deuq. Aqjeq mirnae nga nar, nawq ha dzeurlaf ngae lor lor ghae-awr, ngar tiq ghaq taef jawr maqngeur nya ur, ngar tiq ghaq taef jawr maqngeur nya ur laer, aqcawq ngaq naeq-aer janr haw, ngaq lof janr haw, ngaq lof maqnya-eu khawf jawr mir-a ur laer. Aerkhawfni aqnymr-aq yawqha janrnya lar-euq mirnae, ngaq-anr khawfni ghaq tiqjeq pyeuf mir-a laer haiq paw jirjaq-aer ir ngaq nyir deuq-awr nar, mirnae ghaq yurgeuf-eu tiqjeq nga de. Nawmaf guv navmaqtser lawr. Nar mirnae nawqha sarkir kamq ler ngae, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu khoergar khoer taqngaer lawr. Yawqha saq ngae, aqjeq yatanq puq laf-eu khoer taef maqngeur lawr. Arsaq lar ngae, Miqyaer nae cawba naeqlaf khoergar khoer, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof taqngaer de. Arlawr, nar mirnae laqkhaq caer tavni le dav-awr nae, saqyaq nymr yatanq puq le laer heulof lof Miqyaer nae cawba naeqlaf laer nyaeq ler-eu teugar teu, laqkhaq caer tavni teu tiq hmq mae de. Aqyuif nyir deuq, khoermirnae ghawqmya ghaq guvluf-eu jawr nar, ghaq lof bimawf mir-a. Arlawr, heujeq guiqlanq yawkhav khav shar-awr nae Miqyaer-awr ngaq sheuqghae naeqlaf, ngar sarkir kamq ler mawf nya, nawq gharduq sarkir kamq ler mawf nya laer aer ngae tiqjawr arlawr, aqdui ha nuima khanqlanr jeq yawqjeq navluf jawqlawr jawrlawr jav-eu arcar armar maeqshi narkhan jav-eu yawqjeq navluf Miqyaer anaeq taq dzaer-awr nae, aqdui ha nae noeqtsov taq-eu noeqtmq taq-eu lof-aer Miqyaer-euq gharduq sarkir kamq ler ma laer hmq noeqtsov taq hmq haer nae le-awq ghaq. Nar mirnae Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer-awr ngar aqjox janr nae ngaeq-awr nae aqcawq ghovshaw nya paq-aer nga laer yawganr hmq ghaq nyir deuq de. Nar mirnae ghaq baq baq nmq nar ghaq khavlar-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawr. Nar mirnae heujeq ghawqmya pov ngaq gharduq khawfni sarkir kamq heu khawfni tiqpawf navnav heujeq lawr, yawjuq juq-eu heu lawr tiqpawf nav khawfni laer par noeqlar nya siq. Arngaq nae sarkir kamq-eu gar heu yawmuiq mae laf ler heu laer lawr. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir mae laf laer khawf ni noeqlar mir-a lawr. Aerkhawf ni ghawqmya ghaq-anr guiqlanq pyeuf taef-a laer khoer hmq noeqlar nya lawr. Nar-aer mirnae aqdui ha nae puq haw mawr haw laf-eu aqcawq khawf ni puq haw mawr haw laf nga laer lawr. Nar-aer mirnae yawqha taef khanqlanr jeq shaqyanq jeq taef yatanq puq nga laer tuvlof taq maqbi noeqmawf nya-a lawr. Nar-aer mirnae Miqyaer aqdui ha-anr maqdaq coer maqghoer coer maqbi keuvle-a lawr. Teugar tmq bi siqnya mawf nya de-a lawr. Nar-aer mirnae heu-aq yawqghaq navluf oerjeq ma de aernaeq mawf mir-a lawr. Nar-aer mirnae heugar Miqyaer aqyawf-euq zaqlanr Sanqpaq Yeqsur aqyawf maquq davler minav nae aqyawf aernaeq taq mae lawr. Aqjeq nawr mirkhanq doeni ir nae ngaq-euq garkawv caqgaq jawrgaq naeq ir laer lawr. Nar-aer mirnae oerjeq guiqlanq shar caw naeq nargawr ghaq-anr maqaer, aqjeq jeq lofmur maqaer nar maqngeur nar khawf ni bartirsaq bi hageuf-eu la, bartirsaq ircuf bi shawr aqjeq jeq lofmur heu Miqyaer gar mr-eu tiqjeq mae de lawr. Irdov nar mirnae ghawqmya ghaq ngar Miqyaer gar mr-eu yawduir mar teq nya ler laer noeq-eu tsawrhaq jawr nar, tov taqnoeq-aer lawr. Nawqha ircuf maqya shawr-ir ngaq lar, aqcawq-anr maqya shawr-ir naeq maqngeur nar khawf ni guiqlanq dawq maqya maeq khawf ni, nawr aqcawq-anr aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar caw naeq, aqcawq jawrshar maqdov ghaq-anr maqngeur nar khawf ni, ghaq baq baq nmr ghaq-anr aqlaf bafdav-awr shar caw naeq teu khawf ni, Miqyaer gar mr tiqjeq mae-aer lawr. Nar, maqngeur nar khawf ni nawr uqduq tanqnymr ir nae yapyawr ya-eu maqaer, maqngeur nar khawf ni jawrnan nga nan aqcawq oe ngae ircuf sheuq maeq-aer khoer khawf ni Miqyaer gar mr tiqjeq aqyuif deuq-awr lawr. Yawnyir nga laer maqbi haw mawf nya lawr. Yawqjeq navluf yawnyir nae, yawnyir tiq hmq nae yawhuiq tiq hmq keuvni aqdui ha Miqyaer gar mr nya mae de. Nar-eu mirnae yawqhar yawqha ghaq bif bif-aer Miqyaer guiqlanq shar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer nae bi cawba laer aqdui ha ghawqmya ghaq heunav ni maqtser ghaq baq baq jawr nar khawf ni Miqyaer guiqlanq shar-awq lawr. Miqyaer-aq aqdui ha shardawq narhaq-awr, aqdui ha nae shar-euq heugar heu narhaq naeqlaf-awr nae, aqjox ya-aer-a jeq lawr. Aqdui ha nae shar-euq heugar heu ตอบคำอธิษฐาน naeqlaf mae lawr. Miqyaer nae, Miqyaer arlawr. Nar-eu mirnae aerkhawf ni aqdui ha nae shar-euq heugar heu arnavni loq la, arnavni heujeq la laer Miqyaer aqyawf haw-awr nae aqduimaf-euq gharduq khawf ni ตอบคำถาม naeqlaf mae lawr. ตอบคำอธิษฐานของเรา Khoermirnae ไม่อยากให้รีบว่าเมื่อเราอธิษฐานไปแล้ว หนูอธิษฐานไปนานมากแล้วค่ะ ทำไมพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานสักที Guiqlanq shar-eu myanr keuvlar-euq mir-a. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq-anr maqaer khof naeq lef la laer, yawqgar hmq taer noeqtaq-awr nae, aqmyan khawf ni Miqyaer-or, ngar lof shar maqlawr, yawqjawr navluf lof shar maqlawr, aqjeq mirnae ngaq-anr maqaer khof naeq lef le laer, khoer hmq maqngeur-a. Aerlawr, aqdui ha narhaq maqlof-aq, Miqyaer aqyawf yamq tsaqlar ngae, aqdui ha gharduq heulof, ngar heulof ya tsaqlar nga aernar, Miqyaer aqyawf naeqlaf mae aerlawr. Nar-eu mirnae aqdui ha janr tiqjeq jav nar, guiqlanq shar teugar teu taq pyaer laer heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a aerlawr. Nar-eu mirnae teu khawf ni tiqjeq aerlawr. Nar-aq hae jir keuvlar maf aerlawr, iqnyir deuq aerlawr. Nar-eu mirnae heugar heu, ngar ircuf shawr ngae, ircuf shawr baebae ngae, ngaq-anr khawf ni, heujeq lawr, ตัดสินใจในการที่จะรับบัพติศมาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่า ngaq gharduq lawr, ngar-aq maqshawr nya laer noeq mirnae nya lawr. Nar-eu mirnae ngar yawlaeq mrnoeq siq lawr heu laer, ยังไม่ได้เป็นคนใหม่ในพระเจ้าเลย laer lawr. Yawshawr maqpyeuf lar-aq siq-or laer hmq baqda bar nae ghawqmya jirjaq nae pi taq nae jawrlef lawr nga, jarlaf ngae lawr. Nar ngaqma ha nar-aq bi shawr mawf-a lawr. Aerkhawf ni ngaq-euq gharduq nuima maqdan lar-euq mirnae lawr. Aerkhawf ni tiqpov aqma armaf yawbui jav ngae, yawqgar yaerdawq khawqnymr oe-awr nae ตัดสินใจรับบัพติศมาเลย arlawr. Nar-eu mirnae Miqyaer yawshawr saflar tov tiqjeq mrnaeq laf mir-a lawr nar, arbar maqaer, aqjeq jeq lmqmr bimawr naeq laf teu khawfni, yawdui mar cawba nya. Aqjeq mirnae nga nar, ngar bartirsaq maqhageuf ngae, mirnae taef nae guiqlanq shar ngae, aqjeq yamawr nga aernar, Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer yamawr nar, aqjeq Sanqpaq Yeqsur aqyawf bartirsaq hageuf ir-euq khoergar khoerbar khawf bimawr lar-a lawr nar, khoermirnae nar, ghawqmya jeq bimawr lar, ghawqmya bar bimawr lar nae, khoer Miqyaer ngaq-anr aqjox lof ghae lawr khawfni, nawr aqjox lof jawf khawf, nawr aqjox lof pyeuflaf lawr khawfni, Miqyaer aqyawf Sanqpaq Yeqsur bidaef le-awr nae ngaq gharduq kamq shir ma laer bimawr naeqlaf khoergar khoer, arlawr nar khoermirnae, khoerngae yamq-anr ngar noeqcaev-awr nae bartirsaq hageuf ma laer aer ngae ngar, ngaqma-anr โทรศัพท์ teu khofle ngae ngaqma ngoer-a lawr. Ngoer-eu khoergar khoer nar, ghawqshaq shaq-aer ghae mir ngoer maqnga, laqkhaq caer mirnae ngoer-a lawr. Aqyawf nae guiqlanq shar caw naeqlaf-eu, aqyawf nae guiqlanq shar-euq khoergar Miqyaer aqyawf-anr narhaq naeqlaf-awr nae, Miqyaer aqyawf aerkhof naeqlaf nga laer heulof-aer naeqlaf-a lawr. Nar khoermirnae, heu khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae, ngar khawfni heulof yamawr Miqyaer nae ngaq-anr peulof panmaeq naeqlaf mirnae, heu khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Nar khoermirnae, ghawqmya ghaq bartirsaq maqhageuf mawf nya, maqngeur nar ngaq-anr maqdanq lar nya laer maqaer ni guiqlanq shar-awr nae bartirsaq bi hageuf mawf mir-a arlawr nyir deuq. Nar khoermirnae heu khawfni, ghaq tiqjeq bif mawf mir-a de. Nar khoermirnae, nawqha noeqcaev nae bartirsaq hageuf ma laer nar, haqgar aqma armaf yawbui ค่ายสตรี laer lawr, nyiq siq baqlaq-eu gardeuq keuvlar keuvlar mae arlawr nar, aqsur-aq noeqcaev nae bartirsaq hageuf ma laer aernar khawfni oe nya mae arlawr. Nar khoermirnae, oejeq khoerngae nan oe nae-euq tsawrmyanr dovle nya mae arlawr nyir deuq arlawr. Nar mirnae, oejeq haqgar arsaq saq gar ir ma nyir deuq arlawr, arsaq saq hmq ir ma de, arsaq saq-eu dawq arlawr, arsaq saq-eu dawq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer mae laer maqbi ngaer mawf nya arlawr nyir deuq, maqbi ngaer mawf nya de. Aqjeq mirnae aernar, aqjox lof ghae lawr khawfni, aqjeq tanqpuq, aqdui ha aqjeq ya tanqpuq lawr khawfni, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer taqngae laer heulof aernaeq mawf mir-a lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq nga nar, mirtsaq hawr-eu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf nae aqmyanluf jawr ma laer Miqyaer aqyawf dawqma sarjax lof jataq mae lawr. Nar mirnae aqdui ha aqjox lof pyeuflar lawr khawfni, Miqyaer maqbi ngaer mawf nya. Miqyaer aqdui ha maqngaer lof-aer aqdui ha khawf Miqyaer maqbi ngaer mawf nya lawr. Nar mirnae heu khawfni tiqjeq nar, aqsurbar maqngaeq jir-euq arciv jav nya lawr. Aqma armaf yawbui nyiq siq bala-anr lawr, วันที่ 8 ghoeq tser laer lawr, 8 9 10 นะคะ เดือนกุมภา Nar mirnae, ardanqbae ngae nan nar วันที่ 8 ngae nan oeka-awr nae, uqshawq paw nae oeka-awr nae ba naqli, armyavlaf armyavlaf laer, tiqpov paraer naeqlar ma lawr. Oejeq ลงทะเบียน laer nga lawr, tsawrmyanr dov-awr, ngeur baf bif aqjeq jeq lawqmur ngae nan, lawr nar, baiq paw, narghanr paw nar khawf jaqdaev ghaq nar khawfni, bofdian nae lawqmur dian jav nga lawr nyir deuq. Nar khoermirnae, aqma armaf aqpiq maqaer, aqma maqaer, yaqguq aqma ma lar-euq maqngeur nar, oejeq lar-eu oe mawf nar, kurcawq mawf mir-a nyir deuq-awr lawr, yaerdawq khawqnymr mur gar deuq-eu aqma yawbui jav mae de lawr. Nar khoermirnae, yawqha-euq aqyuif aqnyir jawr, yawqha cawq jawr nar cawq-awr nae bi oe mawf mir-a. Ghawqmyani bi oe mawf mir-a de lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq narhaq le-awr nae, yawqha-euq gharduq khawf muiq-a, yawqha-euq yawfjir khawf muiq-a lawr. Nar khoermirnae, cawqcawq tafle-awq laer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq narhaq le-awq laer kurcawq ma de nar, bartirsaq ircuf shawr nar วันที่ ghoeq ngae nan nga lawr, วันที่ ghoeq ngae nan jav mae de lawr. Nar khoermirnae, oe nar khawfni nawqha ircuf shawr mawf nya laer, bartirsaq ha geuf mawf nya laer, aqgeu ngae yaq-anr aqjox-aer tsawrmyanr yadawv la laer saqlaq ma deuq aernaeq mae lawr. Gardeuq oekeuv nae narhaq nya taef-a lawr. Nar khoermirnae, kurcawq mawf mir-a lawr, ghawqmyani oe de lawr, ghawqmyani oe laqkhaq caw caer le lawr. Nar khoermirnae, ghawqmya jeq aqdui ha maqsiq nya-eu deuq siqnya lar mawf nar oe-awq laer kurcawq mawf mir-a de lawr. Nar khoermirnae, aqma armaf yawbui-anr วันที่ 8 92 siq bala mawrjoer ma laer kurcawq ma arlawr. Nymrcif nar, arsaq saq ma de arlawr nar, khoermirnae aqsurghaq guiqlanq bishar caw mawf nya laer khawfni bof-anr laf nya taef arlawr nar, aqshoe gardeuq-eu guihaw ngae, gaqlar mir-a laer aerkhof naeqlaf mae arlawr. Tersar guiqlanq huiqma arlawr, guiqlanq huiqma de, ghawqmya ghaq hawnaeq laf-eu nar, ghawqmya ghaq bifnaeq laf-eu arlawr. Maqngeur nar khawfni aqjox-aer paq nga, dawq ngaeq-eu khoergar khoer lawr, tiqpov navnav kawvlawr khawf-anr aqkaq khawf-anr mirnae iqmax sar pyaeq ma iqnyir deuq-or. Aqjeq mirnae nar, ngaq gharduq khawfni aqkaq khawfni teunav nav lar khawfni maqgui nya lar nya siq. Aerkhawfni laejae nmq ma de nar, khoermirnae guiqlanq huiqma yawqghaq navluf hawnaeq laf-awr nae bof-anr naeqlaf-eu arlawr nar, aqgar guiqlanq shar gar ler-anr ma iqnyir deuq-or, guiqlanq shar caw jeq jav nar khawfni aernaeq lef nya mae de arlawr. Aqjeq laf ngae aqjeq laer aer nga nar, ghawqmya ghaq maqbof nya mirnae-euq, maqbof nya mirnae-euq aqjox bof maqsiq saqlaq ma laer aerkhof lef khawf jav mae arlawr. Nar mirnae yawqha-euq oeqpaq oeqma maqngeur nar yawqha cawq maqngeur nar, jawrlawr jawrlawr jawr-eu kawvlawr dawq kawvlawr-euq bof nya aqkaq bof nya nar khawfni, khoerdeuq maqanr khawfni bibof lef nya mae de. Heulof lof ghae nya guiqlanq shar caw naeqlaf laer khawfni aernaeq naeq nya mae arlawr. Nar mirnae-euq aqnymr cif khawfni aqsurghaq guiqlanq bishar caw mawf nya laer aernaeq nya mae arlawr. Aqnymr guiqlanq shar caw gar le-anr ma de arlawr. Guiqlanq shar caw gar le-anr ma bof-anr lef nya mae arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr, guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf hawnaeq laf-eu aqgar deuq-anr nae yamr yashar jeq ghawqmya jeq jav-awr nae aerkhawfni tiqpov navnav cafkeuv ka ghawqmya jeq ya yuf mirnae lawr iqnyir deuq tiqpov nav naeq gaka ghawq jav. Nawmaf irkanr jawr nae hawnuf-eu deuq khawfni, yawmuiq par-awr hawnuf gar nae aqjeq mirnae-euq gaka ler heu laer khawfni, ข้อสงสัย khawf jav taef iqnyir deuq-or. Aerkhawfni naeq heugar heu nar, ngamaf khawfni maqaer nya nya arlawr. เพราะบางครั้งก็เน็ตหลุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ nar mirnae khawfni ก็ขอโทษมา ณ ที่นี้ด้วย iqbax sarpyaeq ma de arlawr. Heu khawfni ngamaf มันเป็นอะไรที่สุดวิสัยจริงๆ arlawr. Ngamaf khawfni maqaer nya nya arlawr. Heugar heu naeq gharduq nar lawr nar khoermirnae, aerkhawfni har ghaenya lof-aer laejae-awr nae janrluf ma arlawr. Ngamaf yaerdawq khawqnymr paw khawfni nar khoermirnae laeqlar calar-eu nar khawfni iqbax sarpyaeq mawf mir-a arlawr. Nar mirnae heu khawfni ghawqmya dzerdzaq-anr nae maeqnaeq laf-eu khawf muiq-ar. Maqngeur nar khawfni yawqjeq navluf myaqmyaq ni nar ไฟฟ้า pawnae taer yuf mirnae lawr iqnyir deuq. Khoermirnae-eu เมื่อเกิดอะไรหนึ่งอย่าง มันจะไปหมดเลยค่ะ Nar mirnae ไฟ doflar garkawv yaguv-ar laf maqngeur nar, aqjox jov la laf lar ghawqmya dzerdzaq-anr nae yakhanq lanr nya iqnyir deuq. Aerkhawfni aqmyanluf heulof pyeuflar ngae, ngamaf khawfni kharjanr nya janr nae aqjox janr nya paq nga laer heulof laejae nmq ma de. Nar mirnae yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqmya laer par aerkhof naeq ma arlawr. Guiqlanq bi sharcaw jawr mae laf heu arlawr. Guiqlanq bi sharcaw jawr nar lar anr nya mae de. Guiqlanq sharcaw maqjav nar khawfni guiqlanq shar nae arsaq saq taef-a arlawr. Nar nyataf jawr-awr khawfni jav mae arlawr. Yaerdawq nar shardawq-eu aryamq arlawr nar, nyataf jawr nar aqsurghaq yalar anr nga laer khawfni tiqpov par cantae naeqlaf lawq arlawr. Nar aerkhawfni aqkar ni sawq khawfni jav mae de iqnyir deuq-or arlawr. Aqkar ni sawq nar yaerdawq khawq arlawr, saqlaq arsanq aqyawf parlar nae-euq ghaq parbif lar mae de arlawr. Nar aqkar ni sawq วันพุธ arlawr. Sarpaeq ngae nan วันพุธ laer haq ngae nan ngae mir nga laer nar aqsurghaq nga nar Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq, aqsurghaq heu, heu jeq yaqguq heudeuq-anr cantae nmq nar khawfni วันพุธ laer haq ngae nan taqngaer de arlawr. Nar heupov nga laer nar arsaq saq-eu pov mirnae-euq oeq ghaq luf le-ar aqyuif nyir deuq-or, ngaq ghaq nga arlawr, ngaq ghaq nga aqyuif nyir deuq-or arlawr. Saqlaqma, saqlaqma ardeuv, saqlaqma maqlir, saqlaq daqyeqlar nar jawryaq, saqlaq artsaq jawryaq, Tirmorseq laer nga arlawr. Heu ngaq ghaq aqyawf ha tiqkawv lof-aer lar nae ghaq parbif lar mae arlawr. Nar mirnae aqyawf ha yaqguq lof-aer puq hawmawr aqjox lof ghae lawr khawfni, nawmaf khawfni yamawr nga lawr. Tiq tiqjaw saq-aer tiqjaw aqjox la laer laer saf-eu jeq lawr. Yawqjawr navluf khoerghaq taef yamawr maqngeur-a aqnyir deuq-a lawr, oerjeq laer laer oerjeq lawr, saqpyaeq saqpyaeq lar anr nga lawr. Nar mirnae teu khawfni aqyawf ha gharduq khawfni yawshuif tiqjeq mae de, lavlaeq lar jav mae. Aerkhawfni aqyawf ha gharduq khawfni laejae laejae-awr mr mae de aer lawr. Nar mirnae aqyawf ha ngar dzaeq yaqguq par ngeur mirnae lawr, nuinoeq khoerghoer khoer aqjox-eu noeq nae ngaeqdov lef paq-a maqngeur nar khawfni, caf keuka aqjox jox jar laer aqyawf ha par siqnya dzaeq-a siq. Nar mirnae heu khawfni tiqjeq aqyawf ha-anr khawfni ghaq caw bif nya mae aer lawr. Nar mirnae oerjeq yawqnan navluf yaerdawq khawqnymr paw nae janrdov laf-eu jav mae laer khawf par kur cawq ma. Nar mirnae guiqlanq par hmq khof ma lawr. Hmq navluf ngamaf yaerdawq khawqnymr paw nae janrdov laf-eu gar hawnaeq laf-eu mirnae lawr. Nar maqsuf ngae nan khawfni ngamaf dawqcar car ngae maqaer, yawqghaq navluf lar anr nae dawqcar car-awr, jeq guiqlanq dawqmaeq gar ya narhaq ngae maqaer lawr. Heu khawfni nawmaf ngamaf-anr cantae naeqlaf mirnae khawfni, ngamaf aqjeq yamr yashar davlef-eu khoer ngamaf ya lavsav khoer khawfni nawmaf aerkhof naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma lawr, guiqlanq huiqma de. Nar mirnae haeq nymrcif khawfni guiqlanq shar-awr nae, shar narhaq-awr nae arsaq saq ma lawr. Tiqghaq guiqlanq shar, guiqlanq bi shar caw maqanr jeq nga lawr, tiqjeq maqngeur-a lawr, tiqjeq maqngeur-a de lawr. Aqnymr guiqlanq nymr laer shar nae ghawq-ir ma lawr. Nymrcif nar-eu myav taef ma de, guiqlanq huiqma yawqghaq navluf lar anr nae narhaq naeqlaf-eu lawr. Guiqlanq shar ma lawr. Daqmir-awr guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqmya. Mir-awr haeq nymrcif ngaq yaerdawq nar sawrdawq arya lar anr nae, nawq yaerbof yaerdawq yumr-awr nae ghaq ya yur geuflar-euq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr-aq, yawduirma-anr muiq-awr yawduirma-anr huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu khawf, aerkhawfni ngamaf-anr gaq-eu baqda barnae nawq yaqyo tiq ghaq taef-aer khawfni bidaef le-awr, ngamaf-eu gharduq iqbax yaq-eu gharduq bi khamr shir le-eu mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq-eu navni maqtser ghawqmya ghaq, aqyawf ha nar-eu shirsar paw maqaer, saflar paw maqaer, nar-eu gawr jeq jav nar, nawq-eu tsawrmyanr uqmov nae yurdzae jir naeqlaf. Miqyaer-or, hae ghawqmya ghaq aqyawf ha maqjanr nya nya maqngeur nar khawfni, guv ga jeq jav nar Miqyaer-or, nawr jawr nae par sheuq naeqlaf siq lawr. Ghawqmya pov aqyawfmaf yamr yashar jeq jav ngae, nawq-eu maeqpyawq hawtsov taq-awr nae nawq gharduq mr ma laer khoerghaq khoer nuima khoer siq pi anr naeqlaf siq. Miqyaer-or de, guv khoerghaq khoer nawr yurdzae naeqlaf. Miqyaer-or, haeq nymrcif khawfni, ghaq yamq nawr danqbae-awr nae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni nawr sheuq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqmya. Guiqlanq huiqma de. Heu nae nar ngaq ha gardeuq nae yawghawq ir-awr yayuf khaq-ir ngae tiqjawr, nawq lafkhoer par anaeq ma. Kharni shawq turlar-awr nae yamr yashar yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma laer, sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawq ngar dawqpaw tiqpyawq le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq nawr dawqpaw tiqpyawq le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom.